барчаларыгызга ла һеҙҙе Башгим ТВ сәләмләй. Тиҙҙән 2022 йыл етә. Шуға бүләктәрегеҙ әҙер булһын. Ана, миңә лә бүләк килеп етте, кәйефем дә күтәрелде. Һәм яңы йыл килеүе һиҙелә башланы. Ә һеҙ яңы йылды көтәһегеҙме? Ә беҙҙең гимназия уҡыусылары был байрамды бик көтә. Һәм беҙ уларға бер нисә һорау бирергә булдык. Ә улар был һорауҙарға бик шәп яуап бирҙеләр. Тиҙҙән яңы йыл етә. Шуға миндә һиңә һорау бар. Һеҙ яңы йылға әҙерме? Әҙер. Һин яңы йылды яратаңмы? Яратам. Әйе, сөнки мин Ҡыҙ бабайҙы көтәм. Эйе, бик яратам. Әйе, минең яратам байрамым. Ни өсөн? Сөнки ул байрамда Ҡыш бабай килә һәм тәмле үлектәр килә. Яңы йыл байрамына һин кем булып килгән? Элек төлкө булып килгән. Хәҙер белмәйем. Улай икән. Ҡыш бабайҙы һин көтәңме? Әйе, Ни өсөн? сөнки ул миңә бүләктәр бирә. Илһам, һеҙ яңы йылға өйөгөҙҙө биҙәнегеҙме? Әйе. Нәфис, һин яңы йыл байрамында мөғжизәгә ышанамы? Әйе, ышанам. Арслан Фарисович, һеҙҙең иң яратҡан бүләгегеҙ ниндәй? Нәҙгөл Азаматовна, минең иң яратҡан бүләгем саңғы. Уны миңә 5-нче сыйныфта уҡығанымда Ҡыш бабай бүләк итте. Улай икән. Яңы йылда миңә ниндәй бүләк ҡараны Ҡыш бабайҙан? Яңы телефон? Бик яҡшы. Был байрамда туғандарыңа бүләктәр әҙерләнеңме? Әйе, әҙерләндем. Сөнки туғандарыма һәм дуҫтарыма бүләктәр таратырға яратам. Анан уларға оҙаҡ итеп мин уларға уйланым, нимәгә бүләк итергә. Бөгөн генә уйланым, нимә бүләк итергә. Һин яңы йылды нисек үткәрәң? Мин яңы йылды Путинды ҡарап үткәрәм. Яңы йылда яратҡан гимназиям бар. Уҡытыусыларға һәм уҡыусыларға аҡ бәхеттәр, шатлыҡтар, ҡыуаныстар, ҙур уңыштар теләйем. Көндә күңелегеҙҙә һәм күктә ҡояш балҡыһын, ерҙә тыныслыҡ булһын. Ҡәҙерле уҡытыусылар, гимназистар һәм ата-әсәләр, һеҙҙе ысын күңелдән етеп килгән яңы йыл менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр, уңыштар теләйем. 2022 йыл яҡшы үтһен. Башгим ТВ ла ҡотлауҙарға ҡушыла. Был йыл һеҙгә бәхет, шатлык, сәләмәтлек һәм тик уңыштар ғына килтерһен. Барығыҙҙы ла яңы йыл менән.